Чӑваш наци телевидени пурри мӗнпур чӑвашсемшӗн пысӑк телей. Малтан тутарсен, пушкӑртсен кӑшт маларах ӗҫлеме пуҫларӗҫ пулмалла наци телевиденийӗсем. Эп вара хамӑр тутар, эп Тутар Республикинче ҫуралнӑ та, ҫавӑнта кайсан вӗсен ҫав программисене пӑхнӑ чух кӑштах ӑнтӑваттӑмччӗ, иккӗленеттӗмччӗ. Пирӗн республикӑра пулатчӗ хӑҫан та пулсан ҫавӑн пек талӑкӗпех ӗҫлекен телевидени тесе. Вот. Тав Турра, ҫавӑн пек наци телевидени пирӗн пулчӗ. Эпӗ питӗ час-час пӑхма юрататӑп унӑн программисене. Ман шутпа фольклор чӑваш фольклорне ытларах тӑртсан пирӗн вӗт вӑл республикӑшӑн кӑна мар, эсир тетӗр, эсир ытти регионсенче пурӑнакан чӑвашсен культурине те, фольклорне те, вӗсен юрри-ташшине те, вӗсем унта вот ҫамрӑксене мӗнле пӑхса ӳстернине те кӑтартма тивӗҫлӗ-ха ӗнтӗ эсир кӑтартатӑр та вӑй ҫитнӗ таран. Вот кашни ытларах пулсассӑн пӑсмасть ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа эп сире вот ҫак икӗ ҫул, халь виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш кайӗ, малашне ҫак енсене те кӑштах ҫаврӑнса пӑхмалла.